Раскамнат за приціл букву А. Раскамц приціл букву Б. Раскамц приціл букву В. Раскамц приціл букву Д. Раскамнц приціл букву Є. Раскамнц приціл букву З. Раскамнар ПРТ іл букву І. Раскамнар ПРТ Л букву К. Rasamnar PRTL UUM. Rasamnar PRTUUM. Rasamnar PRTUUM. Rasamnar PRTUUA. RSR PRTUUP. RSR RTUUE. STUU STUUT.